ขั้นตอนของการทำเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงคะพี่จูลี่ต้องหาวัตถุดิบจากไหนแล้วก็ช่วงเวลาของทำแต่ละชิ้นนี่ใช้เวลานานเท่าไหร่วัตถุดิบหลักๆก็คือเป็นขี้เลื่อยอะค่ะซึ่งเราจะได้จากโรงงานเป็นเศษเป็นของเหลือใช้เป็นการรียูสค่ะเป็นขี้เลื่อยจากโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ค่ะเราก็จะมาร่อนเอาแต่ขี้เลื่อยที่ละเอียดค่ะแล้วก็เอาไปใส่กับกาวมาเทสแล้วก็มาขึ้นรูปเสร็จแล้วก็มาตกแต่งสีตามขั้นตอนค่ะ So the production process starts from getting the raw materials from different wooden factories that they don't use the sawdust anymore, and they kind of Ms.Julie will kind of separate the sawdust and find the fine sawdust only to be used. And from this sawdust, they are mixed with latex glue, and then later they're used to mold different kinds of shapes. Okay guys, so right here in our hands are actually right after they've been molded from the sawdust and glue. Here you can see, so there is the elephant, the dragon, and this guy over here. Yeah, so right after this, they will be put into colored dye. So Ms.Julie will show us what is done after this. อันนี้คือปั้นเสร็จแล้วตากแห้งแล้ว So this is after they've been put to dry also. Yeah. แล้วขั้นตอนต่อไปคือมาขัดกระดาษทรายขัดไม้เสร็จแล้วก็เริ่มสีค่ะเริ่มทำสี So after they're molded, they use sandpaper to make the bamboo smooth, and then they dip into the color dye, and then they're put to dry outdoors here. As you can see, the elephants just now. แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ แล้วจากนั้นก็มาทำสีค่ะ And after that, we're going to see how they color. ขั้นตอนแรกของการทำสีก็คือเราต้องใส่สีดำก่อน The first process is obvious. กับเสร็จแล้วอันนี้เป็นสีขั้นตอนสุดท้าย So right here is the one that's almost done, as you can see. อันนี้เป็นสีหรือเป็นอะไรคะถ้ามันเป็นผงอะ เป็นสีหมดเลยค่ะเป็นสีขาว อันนี้คือผลิตภัณฑ์ทำอะไรคะใส่ของ อันนี้เอาไว้ใส่เทียนของเขาจะใส่กระปิ้นข้างในนะคะเขาจะติดไฟขึ้น As we can see, this is the end of our video on how to understanding of how these products are made from sawdust and glue alone. As you can see, a lot of effort has been put into making these handmade products. So thank you, P. Julie. ขอบคุณค่ะ